Bukan main le kong ngana. Tau-tau musim ujang kong mo buka rumah eis. Mar torang pe topik ini hari, Utu. Iya, apa, Tin? Tentang apa? Posyandu. Posyandu. Karena hari ini tanggal 29 April, Hari Posyandu Nasional 2025. Setiap tanggal 29 April. Jadi setiap tanggal 29 April diperingati. Iya. Karena ini penting toh peran posyandu. Dia kasih pelayanan kesehatan. Iya. Jadi periksa di situ. Pelayanan kesehatan dasar, kemudian perbaikan gizi masyarakat. Iyo, mar depe nama posyandu ko itu kalau nyanda salah, pos pelayanan terpadu. Iya, pos pelayanan terpadu. Iya. Yang lebih dikenal posyandu. Posyandu. Jadi layanan sosial yang menyediakan berbagai layanan kesehatan, kesehatan dasar bagi masyarakat. Betul. Posyandu beda deng pos kamling, kan? Laeng. Kalau pos kamling dia jaga keamanan. Kalau posyandu jaga kesehatan. Iya. Mar tu hari kalau posyandu, kalau untuk nyanda salah dang apa dang lia-lia, tu posyandu itu depe pelayanan untuk ibu hamil, anak-anak balita. Sekarang so deng lansia. Sekarang so sampe remaja, sampe lansia lagi. Lansia, kan? So itu tu hari lansia untuk da tanya dang, "Oh, ngoni dang pe pelayanan apa, oma opa?" Oh, dorang kata tensi no. Ah, betul, Tin. Jadi tensi, ada periksa apa? Ada dokter ja bilang-bilang adanya sosialisasi, jaga itu kesehatan, kurangi itu gula. Jadi untuk kalau ada yang diabetes atau ada yang saki maag, oh bagitu dang. Iyo, tapi bacek no. Jadi katu ini program kesehatan dasar ini di Indonesia supaya katu apa? Ini memantau apa deng meningkatkan kesehatan masyarakat, toh? Jadi khusus pada kelompok balita, toh, usia anak usia 0 sampai 5 tahun, kemudian ibu hamil, sekarang so dengan apa, lansia, toh? Jadi katu dong pe pola hidup juga taator. Iya, betul. Yang penting rajin-rajin, rajin-rajin pigi di posyandu. Posyandu. Ba periksa kamari ba tensi. Ba tensi, iya. Dorang bilang pi ukur kamari itu apa? Ngana pe tensi darah, ngana pe gula. So boleh. Baru ngana pe asam urat. Iyo, asam urat. Ngana pe AU, toh? Asam urat. Iyo. Jadi ini posyandu ini kayak dia bertujuan apa? Toh, sama dengan tadi kita bilang. Iya. Ini untuk masyarakat, untuk apa, ibu hamil. Jadi ibu hamil harus sering-sering periksa untuk depe kehamilan, depe kesehatan, itu bayi yang dia kandung, toh. Iya. Kemudian ibu menyusui juga yang di posyandu. Jadi sasaran utama ini apa, seluruh posyandu ini adalah seluruh masyarakat sekarang. Depe, seluruh masyarakat. Depe apa, kang? Depe sasaran, kang. Jadi sama deng tu oma-oma katu, atau opa-opa. Yang penting, apa dia bilang? Jangan lupa katu dia pi bakontrol ke sana. Iyo, tu supaya sehat. Begini, tu ada bilang, "So nimau pi posyandu." Lantaran? Kiapa dang? Tu hari torang dapa susu satu dos. Iya. Sekarang kurang di satu-satu apa? Saset. Saset. So nyanda cukup. Anggaran so nyanda cukup, kang. Sama deng tu oma deng opa. Eh, oma, kiapa ada datang kamari di sini? Oh, mo periksa kok kita pe AU. Apa kok tu AU? Asam urat dang. Oh, kita kok AL. Apa itu? Asam lambung. Kong kiapa? Kong ngana dang? Oh, kita kok AD. Asam dang. Mar tu, ada tu lalu torang da pi baperiksa, da bawa tu cucu di posyandu. Iya, iya. Tu torang pe hukum tu ada berbagi-berbagi cookies lagi for anak-anak. Bagus, kan? Jadi abis so periksa ini dapa berbagi cookies, cookies, snack-snack dang. Snack-snack. Lantaran katu program dari pemerintah itu kan tu hari ada bilang tuh, ya kalau apa, kalau ibu hamil ada ja dapa tu susu, kacang ijo atau telur, supaya tu janin atau anak yang di dalam kandungan boleh pe lahir kemarin sehat. Iya. Karena dong talalu pandang enteng udah posyandu, padahal di posyandu itu nyanda bayar, toh. Sama juga timbang badan, toh, ukur itu ngana tinggi badan, itu ade pe tinggi badan, apakah dia lebih tinggi atau dari perkembangan dang, toh. Kemudian dia ada kasih imunisasi, ada di posyandu, toh. Kemudian ada penyuluhan kesehatan. Jadi macam-macam. Ibu-ibu juga boleh iko apa, ini pelayanan keluarga berencana, KB. Di posyandu boleh. Mo suntik atau apa. Iyo, betul. Atau mo pasang apa ke, torang pe alat kontrasepsi, iyo tu untuk KB. Lantaran posyandu tu kalau nda salah satu bulan dua kali atau berapa hari sih? Satu bulan satu kali. Satu kali. Dia, no. Pokoknya pala semua ja kase pengumuman to, tok, tok, tok. Selamat pagi, selamat pagi. Depe meitua bilang, "Pa, pa, pa, bangun jo. Napa pala so mulai ada bates-tes mic?" Ya, selamat pagi bagi ibu-ibu hamil. Sebentar jam 9 jangan lupa nih datang ke keluarga sini, ada posyandu. Tu tanta langsung bilang, "Ya, ta kira le bantuan." Luar biasa. Selamat pagi, selamat pagi kepada seluruh bapak-bapak yang ada di desa ini, yang di lingkungan ini. Kudu, duh, mo terima apa ini? Terima apa ini? Supaya datang di kantor desa, karena torang akan kerja bakti. Jadi manfaat ini posyandu kwa, dia memberikan berbagai manfaat kepada masyarakat. Masyarakat, iya. Yaitu penurunan angka kematian bayi dan ibu, kemudian peningkatan status gizi, dan pemantauan tumbuh kembang anak. Betul. Jadi penting sekali toh, supaya tu anak, apa, kekurangan gizi, apa kong dia bilang? Stunting. Ah, stunting. Namanya itu, no. Sekarang kan pemerintah, torang pe presiden deng wakil presiden kan so himbau-himbau pada ibu hamil, jaga bae-bae, iyo to, makan atau konsumsi tu torang pe makanan yang bergizi, Iya, iya. supaya torang pe anak-anak kasiang dijauhkan dari stunting. Betul. Jadi katu itu ada apa, peran lintas sektor di posyandu ini. Iya. Misalnya ada di berbagai pihak seperti pemerintah, toh, puskesmas, kemudian tokoh-tokoh masyarakat untuk pelaksanaan ini kegiatan kesehatan ini. Jadi itu, jadi katu torang saling baku-baku kase inga dang bahwa di posyandu itu bagus dang untuk mo periksa. Jang ada orang tua kwa terlalu pandang enteng. Iya. Ah, malas le mo pigi ya. Ya, cuma tu faktor malas itu. Ada posyandu di situ. Tunggu dulu kwa, mama lagi live ini. Ya, no. Aduh, aduh, tu bapriksa le kwa situ ses-ses. Iya, to. Kadang-kadang ada tu bagitu kadang pada enteng bagitu. Padahal itu dorang, itu kan so ada dorang kase akang buku to. Jadi ada posyandu. Jadi ini adik dalam kandungan, mula 3 bulan pertama depe berat begini. Iya. Dia depe kontrol. Berarti ada peningkatan. Betul. Jadi itu penyelenggaraan, apa, posyandu ini kote itu secara rutin. Iya. Biasanya itu setiap bulan atau per triwulan. Jadi sesuai dengan kebutuhan dan kondisi masyarakat yang ada di tempat situ dang. Iyo, gitu. Betul, betul. Torang juga ada, bukan katu torang bacerita ini, tanan, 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 Utu kan so pengalaman juga ada asu kamari itu, Utu pe dua kacili, Tin juga bagitu. Tetap bawa di posyandu. Kadang-kadang, ya, apa boleh buat, memang pelayanan di situ itu banyak. Kalau memang taselak banyak orang, banyak no, cuma ya antri no. Ya. Antri memang banyak. Kita ada bawa tu cucu tu hari memang antri no. Jadi karena pigi so basiang, kalau pigi tu dari pagi-pagi, tentu katu, apa, dapa nomor lebe dulu. Jadi antri no.